Hi everyone. Sorry there was some technical difficulties and we got cut off, but we're back again. Disculpen que teníamos un poquito de dificultad técnica, pero ya estamos otra vez iniciando nuestra clase de pintura. Just give it a few minutes for folks to log back in. Voy a dar unos momentos para que la gente que nos estaba acompañando nos puedan acompañar de nuevo. Sorry everyone, there was some technical difficulties. Disculpen, tenemos unos problemas técnicos. But we are back on, pero ya regresamos otra vez. We're just going to give a couple more minutes for folks that were joining us to join us once again. Vamos a esperar algunos momentos para la gente que nos estaba acompañando que nos acompañen de nuevo. Thank you for joining us again. For those of you that were with us previously and we got disconnected, gracias por la gente que nos está acompañando de nuevo. Nos desconectamos por un momento, pero ya regresamos. Y vamos a esperar algunos momentos por otra gente que nos estaba acompañando. Okay. Well, let's get started. ¿Qué seguirle? Okay. Estaba utilizando mi pincel grande y estaba intercambiando entre el color verde claro y el verde oscuro. I was using my large brush and we were changing and switching off colors between the lime green and the dark green. We are just creating our background so that we aren't producing an image yet. Estábamos cubriendo nuestro fondo, pero todavía no estábamos produciendo nuestra imagen, okay? So I just added some lime green, le agregué un poquito del color verde claro. I'm moving my brush in the form of an X. Estoy moviendo mi pincel en forma de X. I'm just adding some dark green. Estoy agregándole un poco del color verde oscuro. And it's okay if your dark green and lime green mix together. We actually want that to happen. Y si se está mezclando su color verde oscuro y el verde claro, está completamente bien. Es lo que estamos tratando de adquirir. So I'm adding some dark green. Estoy agregándole un poco de verde oscuro. I'm moving my brush in the form of an X. Estoy moviendo mi pincel en forma de X. But that is my preference. You can do as you please. Esa es mi preferencia, pero usted puede mover su pincel como usted desee. I'm adding some lime green, agregándole un poquito del color verde claro. And notice how I'm leaving this center area without any paint. I'm doing that on purpose, and I'll tell you in a second. Si está notando que aquí estoy dejando el centro abierto sin nada de pintura, porque vamos a ponerle un color más claro, porque aquí es donde va a vivir nuestro colibrí. We're going to actually be painting a lighter tone in this white space right here. So I haven't covered it yet because this is where we're actually going to be putting our hummingbird, okay? So I'm adding some lime green, estoy agregándole un poco del verde claro. I'm adding some dark green, estoy agregándole el verde oscuro.
Mixing in between, mezclándole entre medio de los dos tonos. I'm adding some lime green, agregándole un poco del verde claro. And I'm trying to cover all the little white spaces. Estoy tratando de cubrir todos los espacios blancos de afuera, from the outside of my frame. Some dark green, un poco de verde oscuro. I'm using acrylic paint. Estoy utilizando pintura acrílica. Acrylic paint dries really, really fast. La pintura acrílica se seca un poco rápido. And the reason why we choose acrylic paint for these workshops is because we only have about an hour and a half to 2 hours to complete the image. Porque en estas sesiones de pintar tenemos como 1 hora y media o 2 horas de producir una imagen. Y como la pintura se seca más rápida, eso nos ayuda con la rapidez que tenemos que pintar nuestra imagen. I'm adding some dark green to the left or to the right side. Estoy agregándole un poco de verde oscuro al lado derecho. Adding some lime green, un poco de verde claro. Trying to cover all the little white spaces, tratando de cubrir todos los espacios blancos. Okay, so now I'm just going to add a little bit of the white to my lime green. Voy a agregarle un poquito del color blanco a el verde claro. And I'm going to start actually adding this to the center part of my surface. Y este color lo vamos a empezar a agregar a la parte central de nuestro marco. I always like to add just a little bit of paint on my palette. If I need more, I'll always add more. Siempre le aplico poquita pintura a mi paleta de pintar o a mi plato. Por si acaso necesito más, le agrego más. Okay? Thank you, Luisa. Luisa on our chat is saying welcome back. We are so glad to be back. We had to take a little break, but of course we're back to sharing space with our community and creating these beautiful images together. Luisa nos está diciendo que welcome back en nuestro chat y le estoy diciendo que teníamos que tomar un poquito de un break, pero estamos orgullosos de regresar otra vez haciendo lo que nos gusta hacer con nuestra comunidad, que es pintar. It was a little while, era un poco de tiempo, pero como todo, uno necesita un break, ¿verdad? Para poder regresar con un poquito más fuerza. And right now I'm just adding the white and the lime green together to make a lighter tone to cover that center space. Y ahorita nada más estoy mezclando un poco de el verde claro con el blanco para aclarar el centro de nuestro cuadro.
Yes, Gabriela. Gabriela, the chat is saying self-care is so important, and I completely agree. Nos está diciendo Gabriela en el chat que el cuidado mental es muy importante y también ¿cómo se dice? ¿Cómo se dice? ¿Cómo puedo decir? Dejando el espacio para poder tener uno el cuidado mental haciendo lo que uno le gusta hacer, ¿verdad? Is actually facilitating space for yourself to do the things that you like, whether it's sports, whether it's art. But self-care is so important for your mental health. As you can see, I'm actually extending this lighter tone that I mixed with the white and the lime green out. And just kind of blending it in the spaces that it needs. En los espacios que necesita le estoy mezclando el color verde claro que mezclé con el blanco. Estamos tratando de cubrir todos los espacios blancos. We're trying to cover all the white spaces that we have left, that we didn't fill in before. And like I said before, it doesn't have to be exactly the same where I'm applying the color. Como estaba diciendo anteriormente, tiene que ser exactamente donde pueda poner el color. Usted puede poner el color donde usted guste. Algo así, something like this. I'm just going to add some pure lime green just to mix my two tones together. Voy a agregarle el color verde claro puro para mezclar entre medio de los dos colores. Makes it easier to blend the colors out. Se hace un poquito más fácil para poder difusar los colores un poco hacia afuera. Gonna add some lighter tone right here. Voy a agregar un poquito del tono claro aquí abajo. And just so it can mix better, I'm just gonna add the pure lime green para que se mezcle un poquito mejor. Voy a agregarle el color verde claro entre medio. Something like this, algo así. Okay. I'm gonna add a little bit of the dark green. Voy a agregarle un poquito del color verde oscuro y un poquito de blanco and a little bit of white. So we also have this light dark green color. Tenemos este color del verde oscuro con el blanco que producimos. And I'm just gonna add it in some spaces. Voy a agregarle en algunos lugares nada más. Just a little bit. Nada más un poco. Just to give us a little bit of variety of green tones. Para que nos dé un poquito de variedad de tonos verdes. I'm going to add some right here as well. También voy a aplicarle un poquito aquí al lado izquierdo. I'm going to wash my brush. Voy a lavar mi pincel muy bien. And I'm just going to add just a tiny bit of orange to my color, to my paper palette. Voy a agregarle un poquito del tono o del color anaranjado. Nada más necesito muy poco. Like about that much, como tanto así. Okay. I'm going to wash my brush really well, take out all the green. Voy a lavar mi pincel muy bien para quitarle todo el verde. And I'm going to make sure that I dry
my brush y voy a asegurarme de que se seque mi pincel, taking out all the color that it had, quitándole todo el color que tenía anteriormente. I'm going to add some white to my orange. Voy a agregarle un poquito del color blanco. To make this lighter tone of orange, para que nos produzca un tono claro. Okay. And I'm just going to add this color in some spaces. Voy a agregarle este color en algunos espacios. You can put it wherever you like. I'm going to center it around this area. Usted puede ponerlo donde usted guste, pero yo voy a centrar el color en la parte central de mi cuadro. Okay. Something like that, algo así. Go ahead and wash your brush. Lave su pincel muy bien. I'm going to dry my brush really well. Voy a secar y lavar mi pincel muy bien. And then I'm just going to take a little bit of my lime green. Voy a tomar un poco de mi verde claro. And I'm going to try to mix that color around the edges. Vamos a tratar de mezclar ese color en las orillas del color que aplicamos. We're just going to mix it around the edges of the color that we just mixed. Remember, acrylic dries really, really fast. So if you want it to blend a lot better, just make sure that your colors are wet so they can blend well. Y recuerden que estamos utilizando la acrílica y se seca muy rápido. Si a usted le gusta un efecto más mezclado, tiene que ser los dos colores que estén mojados un poco, ¿ok? Okay, I'm going to add a little bit of brown. Voy a agregarle un poco del color café a mi paleta. I'm just going to add just a tiny, tiny bit of brown. And I'm also going to be using my medium brush. Y voy a utilizar mi pincel mediano. Hi Gabriela, yeah, we're actually using acrylic. For all of our painting classes, we use acrylic because of the dry time. And it actually helps us move faster through the image. Y esta Gabriela nos está preguntando en el chat qué clase de pintura estamos utilizando. Y le estoy diciendo que utilizamos la pintura acrílica porque tenemos 1 hora y media, 2 horas para poder producir la imagen y nos ayuda a seguir los pasos un poco más rápidos, ¿ok? So I just went ahead and added the dark green to my brush, to my medium brush. Le agregué el color verde oscuro a mi pincel y vamos a hacer una línea no perfecta que empieza de aquí del lado izquierdo y vamos a seguir hacia el centro de nuestro marco al lado derecho, okay? We're going to make a line that's not perfect. We're going to start on the bottom left and we're going to end on about the central part of the right side, okay? It doesn't have to be perfect like I said, so I'm just going to actually move my brush in an irregular way. Voy a mover mi pincel en una forma irregular. Okay, something like that, algo así. I'm going to add a little bit more dark brown to my brush. Voy a agregar un poquito más del color verde, café oscuro a mi pincel. And I'm just going to go over my line again. Y voy a calcar la línea de nuevo. Your line might be getting a little thicker. That's totally okay. Su línea a lo mejor se está haciendo un poquito más gruesa y eso está completamente bien. I'm adding a little bit more brown to my brush. Estoy agregando un poquito más del color café a mi pincel. And I'm actually going to be doing
a third line, but this one's going to go above the one that I just made. It's going to be thicker on the left, and as we're moving to the right, I'm just going to actually mix it with the center line, okay? So it should be thinner on the right side. Vamos a engrandar nuestra rama que tenemos aquí, haciendo una línea arriba de la que hicimos anteriormente. Y cuando movemos nuestro pincel hacia la derecha, la vamos a hacer un poco más angosta. So it looks something like this, que se vea un poco algo así. Okay. I'm also going to add another line right here. Voy a agregarle otra línea aquí. And one that also comes out from here, but it's going to point to the left. Vamos a hacer otra ramita que va a apuntar hacia el lado izquierdo. I'm going to make one right here on the right. Vamos a hacer una pequeña aquí al lado derecho. And we're going to split our branch. Vamos a dividir nuestra rama en dos. Aquí, hacia abajo. Okay? Perfect. Perfecto. I'm going to add a little bit of white. Voy a agregarle un poquito del color blanco al café to make a lighter brown. Vamos a producir un color café más claro agregándole un poquito de blanco. Okay? And this one, I'm just going to apply it on the top part of our branch. Y este color nada más se lo voy a aplicar al lado de arriba. And notice how I skipped this part right here. Y si pueden notar que no le apliqué aquí donde sale la ramita de aquí. Okay? This is what's going to give us a little bit of dimension to our branch. Eso es lo que nos va a dar un poquito de dimensión a nuestra rama. Something like that, algo así. And I'm also going to add this lighter tone to the top parts of our little branches. Vamos también a agregarle este color claro a la parte de arriba de nuestras ramas pequeñas. And this one right here, también está de aquí. Okay, something like that. And I'm going to go ahead and wash my brush. Voy a lavar mi pincel muy bien. Actually, think I did my branch a little too high, but that's okay. Pienso que hice mi rama un poquito más alta, pero está bien. I'm going to go ahead and add the dark green to my brush. I'm still using my medium brush. Voy a utilizar mi pincel mediano y le voy a agregar el verde oscuro. And I'm going to put my little hummingbird right around here. Voy a localizar mi colibrí más o menos en este lugar de aquí. Okay? I'm going to start with a small oval. Vamos a empezar con un óvulo pequeño, the shape of an egg. Vamos a empezar con nuestra figura pequeña. One thing that I always like to suggest is to always start small, and you can always make your image bigger by extending it out. Siempre sugiero que empiecen con sus formas pequeñas y si quiere engrandar esa forma se puede hacer hacia afuera, ¿ok? Y ahorita les doy un ejemplo. Pero vamos a rellenar esta forma. Lo voy a hacer un poquito más grande hacia afuera. I'm just going to make it a little bit bigger going out. And it doesn't have to be perfect. Take your time. No tiene que ser perfecto, pero tome su tiempo.
Remember, these are classes that are meant to give you a little bit of peace, not stress. Y recuerden que estas clases son, la intención es para que les dé un poquito de relajo y no estrés, okay? I'm just going to go ahead and add a little bit more paint. Voy a agregarle un poquito más de pintura. Okay. So for the top part right here, I'm going to make another round shape. Vamos a hacer otra forma como en círculo, pero más pequeña. And this one's going to be a little bit more of a perfect circle. Esta forma va a ser un poquito más pequeña en forma de un círculo perfecto, ¿ok? Como dije anteriormente, a mí me gusta siempre empezar las formas pequeñas. Como dije anteriormente, también si quiere hacer esa forma más grande, se puede hacer hacia afuera, ¿ok? I always like to start doing my shapes small first, and then I always enlarge them by actually going on the outside of that shape. So as you can see here, I'm just making it bigger on the outside, okay? Until you think that you got the perfect shape for the head. Hasta que tenga esa forma perfecta para la cabeza. Just gonna make it just a little bit bigger. Voy a hacer un poquito más grande. Something like that. Algo así. And we're gonna actually combine these two shapes together. Y vamos a combinar estos dos formas juntas. Okay. Taking your brush on the outside of the small circle, vamos a tomar nuestra brocha al lado izquierdo de nuestro círculo, and we're just going to combine them like this. Vamos a combinarlas así. Okay. And notice how I'm moving my brush. Noten cómo estoy moviendo mi pincel. Lo estoy moviendo hacia abajo. I'm moving my brush towards the bottom. And that's to help us visualize the feathers. Eso es para que nos ayude a visualizar el cuerpo del colibrí. Oops. Something like that. Algo así. Okay. I'm going to add a little bit more dark green. Voy a agregarle un poquito más del color verde oscuro a mi pincel. And we're going to create a triangle shape that comes out beyond the branch. I would say probably right about here. Más o menos por aquí así. Okay? And it's going to be a triangle shape that points down. Va a ser una forma de triángulo que se apunta hacia abajo y apunta hacia arriba. Algo así. And we're also going to fill that shape. Y vamos a rellenar esa forma también. Something like that. Algo así. Okay. I'm going to go ahead and wash my brush. Voy a lavar mi pincel. And I'm going to take my small detail brush. Y vamos a tomar nuestro pincel pequeño de detalle. Okay. I'm going to add just a tiny bit of black. Voy a agregarle un poquito de color negro a nuestra paleta de pintar. And when I say a little bit, I'm talking about a little bit. Y cuando digo poquito, es muy poquito, okay? With this one, we're just going to create
a long line that comes from about right here. Vamos a hacer una línea que sale más o menos de aquí del lado izquierdo. Y vamos a hacerla como por aquí así. And we're about to elongate it about to that point there. Okay? And with this one, take a deep breath. Para este siguiente paso, tomen un respiro profundo. Take your time. Tomen su tiempo. And we're just connect those 2 points together. Vamos a conectar estos dos puntos juntos con una línea, okay? I'm gonna make it a little bit thicker. Voy a hacer la línea un poco más gruesa. Y quiero que el lado izquierdo sea un poquito más delgado y el lado izquierdo sea un poquito más grande, okay? On the left side, I want it to be a little thinner, and on the right side, I want it to be a little thicker. So I'm just gonna take my time and just retrace that line a little bit. And as I'm moving to the right, it's gonna start getting a little bit thicker. Voy a empezar con el lado derecho, haciendo nuestra línea más delgada, y hacia el lado izquierdo va a hacerse un poquito más gruesa. Something like that, algo así. And I'm going to bring that line a little bit into the dark green. Vamos a tratar de extender nuestra línea hacia adentro de nuestra forma del verde oscuro. I'm just going to add a tiny bit of white. Voy a agregarle un poquito del color blanco a el negro. It's going to give you a gray. Vamos a producir un color gris. And I would say do the same amount of white as you do black. Y una sugerencia es mezclar la misma pintura de negro con blanco, disculpen. For this one, we're just going to add this color to the top part of our beak. Vamos a agregarle este tono claro a la parte de arriba de nuestra línea negra. Thinner on the left, más delgada hacia el lado izquierdo, and a little thicker on the right, y un poquito más gruesa hacia el lado derecho. Something like that, algo así. And I'm going to wash my brush. Voy a lavar mi pincel. And I'm still going to be using my detail brush because now we're going to be adding some of the details to the body. Vamos a agregarle los detalles un poquito al cuerpo del colibrí. Voy a agregarle el verde claro. I'm just going to add some lime green to my detail brush. And from the top of that beak, we're going to make little dabs that follow the shape of the head. Vamos a hacer marcas pequeñas que sigan la forma de la cabeza de nuestro colibrí. And so it's okay if a little bit of the dark green shows. Está bien si el verde oscuro sobresale un poco entre medio. Es lo que le da la textura y la ilusión del pajarito. Oops, sorry about that. This is also giving us a little bit of dimension to our hummingbird. Eso también nos está dando un poquito de dimensión a nuestro colibrí.
I'm also going to apply it about right here, and I'm going to make little lines that come down. Vamos a hacer líneas pequeñas que no se conectan hacia abajo. To start giving us the shape of the wing, para que nos esté dando la forma de la ala. I'm just going to do some smaller ones. Voy a hacer unas más pequeñas. Just going to make my wing a little bit thicker. Voy a hacer mi ala un poquito más gruesa. I'm making adjustments as I go along. Estoy haciendo ajustes durante el proceso. Okay. I'm also going to add some right here. También voy a agregarle un poquitas aquí, un poquito más bajo de las que puse aquí. Más o menos por aquí así. I'm just gonna apply some of these marks, but down a little bit lower than those. And they're not gonna connect. Y no se van a conectar. But these are going to go on the body of our hummingbird on the left side. Pero estas van a describir el cuerpo de nuestro colibrí al lado izquierdo. Something like that, algo así, okay? I'm going to add a little bit of white. Voy a agregarle un poquito del color blanco al verde claro. Just mixing a little bit of white to my light green. Because we're going to make some lighter feathers. Vamos a hacer unas... how do you say feathers? Unas plumas más claras, disculpen. Okay. And I'm just going to add some of these. Voy a agregarle nada más unas pocas de estas. This is to give us a little bit of contrast. Eso es para que nos dé un poquito de contraste. Para que resalte un poquito más. Aquí al lado de la ala. I'm going to make some on the edge of our wing. And I'm going to actually add just a couple on the side of the body. También unas pocas aquí al lado del cuerpo. Okay, something like that, algo así. I'm going to wash my brush. Voy a lavar el pincel muy bien. As you can see right here, you can still see some of the branch. Como pueden notar aquí se puede ver un poco de la rama. I'm just going to add a little bit of dark green. Voy a agregarle un poquito del color verde oscuro. Just to do a second pass, para hacer un segundo pase a nuestra ala. And I'm not covering everything. No estoy cubriendo todo. I'm actually using what's on the bottom to give me texture. Estoy utilizando lo que está abajo para que me dé un poco de textura. Right here on the body as well, también aquí el cuerpo. And right here on the side of the head, y también aquí al lado de la cabecita. This is what's helping us give a little bit of dimension to our bird. I'm going to add some right here under the beak.
También un poquito del verde oscuro abajo del piquito. Okay. And go ahead and wash your brush y laven su pincel muy bien. Voy a agregarle un poquito del color blanco. I'm just going to add a little bit of white to my brush. And I'm just going to add some of this white right here. It's about almost the center of my head. Está como más o menos en el centro de la cabeza. It's just pure white. Okay. And go ahead and wash your brush. Y laven su pincel muy bien. I'm going to add just a tiny bit of red. Voy a agregarle un poquito del color rojo. We don't need that much. Nada más necesitamos un poquito. And I'm still using my detail brush. Todavía estoy utilizando mi pincel de detalle. And I'm going to apply this color right on the bottom of our beak. I'm still making small lines. Estoy haciendo líneas pequeñas. Letting some of that green come through in between these marks. Dejando un poquito que el color verde oscuro resalte entre medio de nuestras marcas. And I'm just following the shape of the hummingbird. Estoy siguiendo nada más la forma de nuestro colibrí. And I'm going to continue this red until I get to this lighter green area. Y voy a seguir aplicando el color rojo hasta llegar donde le aplicamos el color verde claro en el cuerpo. Okay. I'm also going to add a little bit of red right below the white. Voy a agregarle un poquito del color rojo abajo de el blanco. Okay. And I'm going to wash my brush. Y vamos a lavar nuestro pincel. I'm going to take a little bit of black. Voy a agregarle un poquito del color negro a el verde oscuro. To give us an even darker tone of green, para producir un color más oscuro. Un color verde oscuro. And I'm going to add this color right in between. And I'm just adding just a tiny bit. Estoy agregándole este color ligeramente. Right on the edge of the wing. Nada más estamos aplicando poquito al lado de la ala. This is to separate that wing from the body. Esto es para separar un poquito la ala del cuerpo. And because we have a nice contrast between this lime green and this darker tone, it's going to separate and give you a little bit of dimension. Y como le aplicamos el color verde claro a la ala y le estamos aplicando el color verde oscuro al lado, produce un poquito de contraste y nos da la dimensión. And with this dark green color, vamos a aplicarle este color que pusimos del verde oscuro. Y vamos a hacer 3 líneas pequeñas. I'm going to do 3 small lines for their feet. I'm going to curve them just a little bit so they're not completely straight. Voy a hacer 3 líneas pequeñas, pero voy a hacerle un poquito de curva para que no sean perfectas, para producir los pies. Okay.
You can barely see it. I'm actually gonna do it a little bit darker just so it can show on camera. Sé que casi no se ve, pero voy a hacerlo yo a mi lado un poco más oscuro para que se vea un poco mejor. Okay, that's better. Sí se ve mejor. Okay. I'm going to wash my brush. Voy a lavar mi pincel muy bien. And I'm going to add pure black. Y voy a agregar el color negro puro. And this color I'm going to use for the eye. Esto lo voy a usar para el ojo. And I'm going to put the eye right next to the white and right above the black line. So it's going to be somewhere around right here. And I'm going to start off with a small dot, and I'm going to get bigger. And then as soon as I know and I'm comfortable with the size of the eye, then I'm just going to leave it how it is. But I'm going to make mine bigger. Yo voy a hacer mi círculo un poquito más grande. But as a rule of thumb, I always like to make things small and get bigger until I get to the point where I'm comfortable. Pero como sugerencia, siempre empiezo las cosas pequeñas y si necesita agrandarlo, se puede hacer con facilidad. Okay. I'm going to do just a little bit more black on the beak. Voy a aplicarle un poquito más del color negro a el piquito. Something like that, algo así. Okay. I'm going to wash my brush. Voy a lavar mi pincel muy bien. And I'm going to use the dark green. Voy a aplicarle el color verde oscuro. With this, we're going to make our leaves. Vamos a producir nuestras hojas que van en nuestras ramitas que hicimos. Okay, we're going to add leaves to our small branches that we made. I'm going to create a leaf right here. Voy a hacer una hoja en esta área de aquí. And I'm just going to use the shape of my brush to help me create this leaf. Voy a utilizar la forma de nuestro pincel para producir nuestra hoja, okay? So I'm just going to start from the center point. Voy a empezar aquí, del centro, and I'm just going to push down to my branch. Voy a empezar aquí y voy a dejar que la forma del pincel produzca nuestra hoja. I'm going to add a little bit more dark green. Voy a utilizar un poquito más de pintura. I'm going to move my brush a little bit to the right. Voy a mover mi pincel un poquito hacia la derecha. Push down and combine those two lines together. Y combinar esas dos líneas juntas. I'm going to keep on doing this until I create my leaf. Voy a seguir haciendo este proceso hasta producir nuestra hoja. Something like that, algo así. And I'm going to do the same thing to the other side. Vamos a hacer lo mismo a el lado opuesto. And on the bottom, the last one, I just created a round shape to round off our leaf, okay? Y aquí a el fondo nada más le hice una forma redonda para terminar nuestra hoja redonda, okay? I'm actually gonna make another leaf right here. Voy a producir otra hoja aquí.
We're going to do the same process. Vamos a hacer el mismo proceso. All these marks or brush strokes are going to come together. Todas esas marcas que estamos haciendo van a convivir juntas para producir nuestra hoja, to produce our leaf. And I'm going to round the bottom. Okay. Vamos a redondear la parte de abajo. I'm going to make another leaf right here, but this one's going to point to the left. Voy a hacer otra hoja aquí, pero esta va a apuntar hacia el lado izquierdo. And the last one, la última. We're going to do the same thing to the bottom. Vamos a hacer lo mismo de la parte de abajo. Something like that, algo así. I'm going to make a leaf that points to the left right here. Vamos a hacer otra hoja que apunta hacia el lado izquierdo de aquí. And for this one, para esta hoja vamos a hacer una línea así, como una media U. We're going to produce like a half U shape. And then similar strokes to produce our leaf, para que produzca nuestra hoja. Another leaf that goes the opposite way. Vamos a hacer otra que va hacia el lado opuesto, como la letra N, a half N. Something like that, algo así. And in the bottom part, y en la parte de abajo también. Okay. Without washing your brush, sin lavar su pincel, agréguele un poquito del color verde claro. Just add a little bit of the light green to your brush. And I'm only going to add this to the left side of our leaves. Voy a agregarle este color nada más a la parte izquierda de nuestras hojas. Okay. This one I'm just going to add to the bottom. Este nada más voy a agregar el color a la de abajo. And this one as well. Y también a esta. Okay. And go ahead and wash your brush. Y laven su pincel muy bien. I'm just going to add just a tiny bit of white to my brush. Voy a agregarle un poquito del color blanco. And I'm going to try to get my brush as pointy as I can. Voy a tratar de hacer mi pincel lo más apuntado que pueda. Just rolling my brush from back and forth. Moviendo mi pincel del lado izquierdo a derecho. Just to get it as small as I can, para hacerlo lo más pequeño que pueda. To give me the best point that I can get, para que me dé o produzca el punto más pequeño que pueda. Okay? Because this is what's going to give us the magic in our bird. Eso es lo que le va a dar vida y la magia a nuestro pajarito. We're just going to add a small white
dot. Vamos a hacerle un punto pequeñito para el ojo. Okay. And since we have white in our brush, y como tenemos el color blanco en nuestro pincel, I'm going to add a little bit of red. Voy a agregarle un poquito del color rojo. We're going to make our bird stand out just a little bit more. Vamos a hacer que resalte un poquito nuestro pájaro. And I'm just going to add this color on the left side of all the little red marks that we did. Vamos a agregarle un poquito de este color rosa que producimos al lado izquierda de todos los puntitos rojos que le producimos. Something like that, algo así. Okay. And then you can also go back and adjust your background. Pueden también regresar a refinar su fondo si usted gusta. I have a little bit of dark green. Yo todavía tengo un poquito del verde oscuro. I'm just going to go over some of these lines. Voy a calcar un poquito una de las líneas en el cuerpo para que resalte un poquito más. Something like this. Algo así. So now it's just refining your painting. Y ahora ya es nada más refinar o refinar su pintura. Okay. And last but not least, y antes de terminar todas nuestras clases, we always like to finish off our paintings by signing our beautiful creations on the bottom right hand corner. Siempre terminamos nuestras pinturas firmando la parte de abajo aquí a la derecha. The kind of material that I use to produce these images is canvas paper, which is the best thing ever that I found. We used to actually produce these workshops on panels, but for storage reasons, it was just getting out of control. This is actually better for us because we're able to store these. Me estoy diciendo que cuando empezamos a hacer esos talleres estábamos utilizando marcos que eran como un poquito más, ¿cómo se dice? Más gruesos, y encontramos un material que se llama papel de lienzo, que por razones de espacio nos ayuda a poder hacer estos un poquito mejor. Okay? And there you have it, our little huitzilin, our little colibri. Thank you for joining us today. It was fun. I hope you had fun as well. We always upload all our videos to our video section. You can always go back and actually go back to the videos if it was too fast. Siempre subimos nuestros videos a la sección de videos en esta página. Si la clase era un poquito más rápida para su gusto, puede regresar a los videos para poder ir a su paso, okay? And until next time, have a great afternoon and see you later. Y hasta pronto.